So, nindot pa kaya akong forma diha, guys. Tanawa ninyo ron. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili nato pasidunggan ang atong buhi nga Dios. So kung ikaw masulogpad ka rason no. Ko no dog paabot ta. No ulo. Tu ara. Naligid na. Dango kay dalan. Oh. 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 O kasamot sa akong gibate ba. Nagpanglingi kog nabay nakakita sa ko. Kay lapok man kaayo oh. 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 Mo na tinuod nga walay rason nga dili nato simbahon ang atong buhi nga Dios. Oh. Bisag nagkadusmo na. Uy, hallelujah. Praise the Lord. Oh. Kamu diha sa pamaikarason ninyo, ha? Nga ako gay dire nga nagkalapok, nagkaligid-ligid na oh. So thank you sa pag-follow and share.